Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza nemeko ke kaGlodi Lilepo. ULilepo ke akazubakho okanye akekho kwiqela ke leKaizer Chiefs elithe lahamba labheka phaa kwilizwekazi lase-Egypt liyoqobisana phaa neqela le-Al Masry kumdlalo we-group stage ze-CAF Confederation Cup. Isizathu into yokubana kuLilepo wathola umonzakalo umfana omdala. Na ukhumbula into yokubana ke wayengekho nangelaa xesha ke Kaizer Chiefs ke ibibhaxabo le-Orbit. Iqela ke le-Orbit wayengekho phaa uGlodi Lilepo umfana omdala ke ayongeyedwa nomfana kaSereno, Gaston Sereno phaa akekho, wasuspend umfana omdala ke kule midlalo, naye akekho phaa kwilizwekazi lase-Egypt umfana kaLilepo. Wandile Duba naye umfana omdala ke akekho ke kwilizwe lapha e-Egypt. Lo mfana ke kaKhanyisa Mayo naye umfana omdala akekho phaa, i-injury yakhe iphelile kodwa kumcimbi ke ngoku we-fitness osambambileyo Khanyisa Mayo naye akazubakho phaa kwelaa lizwe ke lapha e-Egypt. Eden McCarthy umfana omdala naye akekho kwii-players esibheke phaa e-Egypt, nomonzakalo athe umfana omdala ke naye wanawo phaa kuye ke. Nabo ke abadlali iKaizer Chiefs ke engabaphethanga phaa kwelaa lizwe ke lapha e-Egypt. uGlodi Lilepo abantu abaninzi ukudala ke bembuza i-injury yakhe ayikaphili umfana omdala, wayengekho nangelaa xesha iKaizer Chiefs ayibhaqabula ke i-Orbit. Uba nawukhumbula kakuhle wayengekho umfana omdala, usanesa ke i-injury yakhe kodwa kuthiwa uchache kakuhle kakhulu mhlawumbi kwi-second leg nakumbona ke baphulaphula gxebe kwimetshi yesibini yeKaizer Chiefs kayidlala phaa neqela leZamalek, mhlawumbi ke nakumbona ngoba bawube bedlalela apha ke ekhaya eMzantsi Afrika phaa ePhulukwane baphulaphule. Singene ke siselapha kuLilepo, abanintsi bayatsho bathi noko indawo kaLilepo le iyawubonakala ngoba uhlasela kakuhle kakhulu and la mazwe lapha eAfrika uwaqhelile nayo indawo ngathi uLilepo la mazwe uyawazi ngendlela adlale ngayo xa kudlalwa nalezi tim ke zalamazwe lapha eAfrika. Bathi ke abanintsi ke ekusingathi ngabikho kwakhe kuzawuchana iKaizer Chiefs. Noko baphulaphule iKaizer Chiefs ayiseyiyo la Kaizer Chiefs yayixhomekeke ku-play one uba ngoku niyaqaphela. uLilepo unegalelo, asiphiki into, uyadlala futhi ke apha eAfrika womelele, ungumAfrika, eziplayers eAfrika uziqhelile, uyakwazi uxhathisa. Kodwa ke baphulaphula into ebalulekile into yokubana iKaizer Chiefs zothi ga ngoku ayisaxhomekekanga kumdlalo eyi-one. Uyabona ngoku xa ujongela cala likaLilepo ukhona uVelebhayi angabaleka futhi ke utshantyiwe phaa awugqibe. Into ethetha ukuthi wonke umntu ngoku iposition yakhe ukhona umntu ozokwazi ukuyivala. Isikwadi seKaizer Chiefs uzothi ga ngoku noko asenzi xhala abaphulaphuli, noko bakhona abantu abavala izikhala zabanye xa bengekho. Akusafani nakuqala apho ke kwakuthe kusonzakala le-play one abantu baqaqenjelwa ziintloko bangazi noba bawuthathani badibanise nani. Ngoku isikwadi seKaizer Chiefs noko wakhona uLilepo akabikho, abakhoyo bavala. Umzekelo bengekho phaa xa bedlala ne-Orbit kodwa bakwazi luwina phaa ngamanqaku amane kange kubonakala noba akekho kulaa metshi. Into ethetha ukuthi ke xa engekho omnye umdlali noko iKaizer Chiefs kule season noko inabo abadlali baphulaphule. Masithembe into yokubana ke ayizubonakala indawo kaLilepo phaa ngecawe. Nani ke baphulaphule ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.